Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны алхратә комиссиа хада аилатәара. Ирылацәажәон ииуль азы ареспубликаҿы имҩаԥысуа атәыла ахада иалхра аиҿкаара ицәырнаго азҵаарақәа. Акомиссиа алахәылацәа ишьақәдырӷәӷәеит атәыла ахада икандидатура ақәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагаларазы иаҭаху адокументқәа. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан алингвисттә комиссиа алахәылацәа рсиақәа. Акандидатурақәа аарышьҭит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети абызшәатә политиказы ахеилаки аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи. Убасгьы ишьақәырӷәӷәан алхратә комиссиа хада арегламент. Алхратә комиссиа хада алахәылацәа убасгьы ирылацәажәеит атәыла ахада иалхра аиҿкаара ицәырнаго егьырҭ азҵаарақәа. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба Донецк даҭааит. Донецктәи Жәлар Республика аԥҵоижьҭеи 5 шықәса аҵра иазку аныҳәатә уснагӡатәқәа иҽрылаирхәырц. Атәыла аиҳабыра рнапхгаҩы ахәҭакахьала даҭаауеит Донецктәи Жәлар Республика анхамҩа аихьӡарақәа рцәыргақәҵа. Иара убасгьы ареспублика амш иазку аныҳәатә уснагӡатә. Аԥснытәи аделегациа иалоуп адәныҟатәи усқәа рминистр Даур Ақаҩба, Жәлар Реизара адепутатцәа. Аныҳәатә уснагӡатәқәа рылахәхаразы ареспублика иаҭааит Урыстәылеи, Лугансктәи Жәлар Республикеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Чехиеи, Словакиеи рҟынтәи асасцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә аинвестициатә маҵзура иаԥнаҵеит аинвестициатә проектқәа рреестр. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура адиректор Саид Гәлариа ишазгәеиҭаз ала, ари аӡбамҭа хықәкыс иамоуп аинвестпроектқәа реиҿкаара, ареспубликахь аинвестициақәа радыԥхьалара. Ареестр аҟны еизгахоит ареспублика зегьы аҟынтәи еиҳа аинтерес зҵоу аинвестициақәа, афинанстә цхыраара изҭаху апроектқәа. Апроектқәа рзы инарҭбаау аинформациа цәыргахоит амаҵзура асаит иҷыдоу аҟәшаҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Урыстәылатәи афедералтә амедико-биологиатә маҵзура агәыԥи еицымҩаԥырго азеиԥш диспансеризациа иацҵахоит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы лаҵарамза 14 рзы. Ишьақәырӷәӷәоу аграфик инақәыршәаны, лаҵарамза 14 инаркны 20-нӡа ргәабзиара ҭырҵаауеит Аҟәа араион ауааԥсыра, лаҵарамза 21 инаркны 27-нӡа аҳҭнықалақь ауааԥсыра. Анаҩс адиспансеризациа мҩаԥгахоит Гәдоуҭа араион аҿы. Агәаҭарақәа ирылахәуп Урыстәыла афедералтә медико-биологиатә маҵзура аусҳәарҭақәа рҟынтәи 50-ҩык аспециалистцәа. Аԥсны ауааԥсыра рзеиԥш диспансеризациа хацыркын Гал араион аҿы мшаԥымза 5 рзы, ихыркәшахоит Гагра араион аҿы рашәарамза 9 рзы. Лаҵарамза 18 рзы адунеи аҿы иазгәарҭоит жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш. Уи инадҳәаланы амузеиқәа рҟны имҩаԥыргоит акциа «Амузеиқәа рыҵх». Ҳтәылаҿы ас еиԥш акциа мҩаԥыргоит 2015 шықәса раахыс. Сынтәа уи рхы аладырхәуеит Аҟәатәи амузеиқәа ԥшьба. Урҭ шеиҿкаахо атәы Нала Чхьынџьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳазҭоу ашықәс азы рышәқәа аадыртраны иҟоуп ҳа ҳҭнықалақь аҿы аус зуа амузеиқәа ԥшьба. «Амузеиқәа рыҵх» захьӡу акциа апрограмма шьақәгылоуп абасала. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә ахьӡ-аԥша амузеи аусура иалагоит ахәылбыҽха асааҭ 5 рзы. Имҩаԥгахоит Аԥсны аҭоурых иазкны аицлабра. Аибашьра иалиааз ашәақәа нагӡахоит, амузеи иаҭаауа ахәыҷқәа рыбжьара ажәеинраалақәа рыԥхьара еиҿкаахоит. Изҭаху изы амузеи аҩныҵҟа аныҟәара ҟалоит. Уаҟа иҟалоит аколлективқәа, ахореографиатә гәыԥқәа рықәгылара, уаҟа иҟалоит аҭоурых иазку авикторина. Имаҷзаргьы аҳамҭа хәыҷқәак рзаҳшоит, иҟаҳҵарц ҳҭахуп аицлабрақәа иреиӷьны ажәеинраала иаԥхьо, иреиӷьны ашәа зҳәо, амҩаԥгаҩ дҳамоуп, инарҭбааны, изырлахҿыхша ажәлар адызгалаша апрограмма ҳамоуп. Маҷк маӡакгьы ҟаҳҵар ҳҭахуп, зегь ҳамҳәаӡакәа, интригак аҳасабала ауаа адызгалаша аделегациа, нас уажәы ус иаԥуп, ари амш азыҳәан аиҳабыра рделегациа амузеиқәа зегь рахь имҩахыҵуеит, убысҟан излааҳартуа аномер даара иаҳҵәахыр ҳҭахуп, иҳармаӡар ҳҭахуп иахьа макьана азыҳәан. Шәааҳаԥхьоит ари аусмҩаԥгатәқәа рышҟа, сабшоуп, ԥсшьарамшуп, шәшьапгьы неиҵышәхып, ҳара ҳмузеигьы шәаадыԥхьалап, алахҿыхратә программақәагьы шәхы рылашәырхәырц ҳҭахуп. Ахьӡ-аԥша амузеи аусзуҩцәа рыгәҭакқәа зегьы макьана ицәырыргаӡом, иҟоуп аекспозициақәа макьана аус зыдулара иаҿу. Урҭ зегьы аҭааҩцәа ирбарц рылшоит лаҵарамза 18 рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿгьы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Амузеи анапхгара акциа иазкны аилатәара мҩаԥыргоит. Убас еилкаахеит амузеи ашәқәа шаанартуа ахәылбыҽха асааҭ 7 рзы. 18 маи 2019 шықәса азыҳәаны ҳАԥсны, ҳауаажәлар зегьы, иаақәынхауа зегьы иааиуа, бзиала шәаабеит ҳәа раҳәауа, насгьы амалаҳәагьы иҳадаҳкылауеит, ахәгьы мгаӡакәаны, аҽны ашьыжьымҭан аусура ианалаго ҳҩызцәа зегьы ахәылбыҽханӡа, асааҭ 12-нӡа амузеи аатызаауеит. Аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаартхоит макьаназы уаҩы иимбац Аԥсны аҭоурых 19-тәи 20-тәи ашәышықәсқәа ртәы еиҭазҳәо аекспозициа. Ацәыргақәҵа «Аӡиа Риҵа» раԥхьаӡа акәны иӡыргахоит. Ахәаԥшцәа ирбарц рылшоит аӡиа ахьамҩашыларгози аргылара знапы алакыз зусҭцәоу уҳәа атәы зҳәо аматериалқәа. Убасгьы Џьанҭыхәтәи аԥсыжырҭа амаҭәарқәа еидызкыло ацәыргақәҵа аус адулара иаҿуп аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа. Аҽны иҟаҳҵар ҳҭахуп Џьантыхәтәи аекспедициа аус зуаз, абри Тҟәарчал ахахьы иҟоуп Џьантыхә ҳәа. Убри даара интерес змоу амаҭәарқәа ыҟоуп, даара акрыҵоит уа аус уаанӡагьы ирухьан, 70-тәи ашықәсқәа рзы, уажәы акыр шықәса аус руеит абри амузеи аиҳабы Аркади Иван-иԥа Џьопуеи Александр Иури-иԥа Скакови. Уи Москва археологиа институт аҟны аус зуа. Убырҭ иҟаҳҵар ҳҭахуп, убырҭ ирԥшаақәаз иаҳа иалкаау, нас, амаҭәарқәа алхны ацәыргақәҵа. Уи даара интерес аҵоуп, избан акәзар, уа ирацәаӡоуп иԥшаау, нас акьыԥхь аҟынгьы зегьы схы ҟамлаӡацт, убырҭ зегьы цәырганы, иаҳа еиӷьқәоу цәырганы абра актовый зал аҿы иҟаҳҵоит. Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеи ашәқәа аанартуеит асааҭ 6 рзы. Амузеиқәа рҿы ишаԥу еиԥш раԥхьа иргыланы апоет иҩны аҩныҵҟа аҭааҩцәа аныҟәарақәа рзеиҿкаахоит. Анаҩс ашкол хәыҷқәа аԥхьарақәа еиҿыркаауеит. Аԥсуа поет Терент Ҷаниа еизо рҿаԥхьа дықәгылоит иажәеинраалақәа ҿыцқәа алитература абзиабаҩцәа идырҳаразы. Аха уи аҟны иаангылом. Сынтәа ҳара ҳгәы иҭоуп иалаҳгаларц абри аԥсуа поетцәа аҿарацәа, зынӡа ақәыԥшцәа, ражәеинраалақәа, икьыԥхьым ражәеинраала ҿыцқәа рыԥхьареи урҭ рыхцәажәареи. Уи нас иаҳа аҵх анынаскьалакьоуп. Аха раԥхьаӡа акәны иҟоуп иара убасгьы астудентцәа, аԥсуа университет астудентцәа, Екатерина Бибиаԥҳа лыстудентцәа гәыԥҩык иаздырхиеит абри акциа азыҳәан иҷыдоу ақәгылара. Убри ақәгыларагьы нас дҳарбар ҳҭахуп абри аныҳәа иаҭаауа ахәаԥшцәа. Иқәгылоит ансамбль Гәында, урҭ ихдыркәшоит ари аныҳәа ҵхыбжьон. Абасала, нас, есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳара иаҳҭахуп ари аҵх ныҳәак еиԥш имҩаԥысыр. Избан акәзар, амузеи ашҟа аҿар радыԥхьалара азыҳәаны, ҳәарада, ас еиԥш иҟоу акциақәа ирыҵаркуа рацәоуп. Аԥшьбатәи амузеи Омар Бегәа ихьӡ зху аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рҭоурых амузеи акәхоит. Уи ашәқәа аартызаауеит мышкы хәлаанӡа. Ишыжәдыруа еиԥш, маи 18 азы имҩаԥгахоит «Ночь в музее» захьӡу акциа. Омар Бегәа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурых иазку амузеи уи ахы аланархәуеит. Асааҭ ашьыжь 9 инаркны, уаха асааҭ 11-нӡа амузеи аартхоит. Изҭаху зегьы, агәаҳәара змоу, алшара роуеит уи аҭаара. Ишыжәдыруа еиԥш, ари амузеи зызку аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурых ауп. Уи ԥшь-залк рыла ишьақәгылоуп. Еиднакылоит аамҭала 14-тәи ашәышықәса инаркны иахьатәи аамҭа аҟынӡа. Ажәакала, агәаҳәара змоу зегьы ишәзыԥшызаауеит аҳҭнықалақь амузеиқәа ԥшьба рҟны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшахеит Аԥсни Урыстәылеи реиқәырхаҩцәа злахәыз акинологцәа рҽеизгарақәа. Ас еиԥш ауснагӡатәқәа есышықәса имҩаԥысуеит лаҵарамза 1 инаркны 10-нӡа Алада Ешыра ақыҭаҿы. Урҭ ирылахәуп Аԥсни Урыстәылеи ркинологцәа. Сынтәа акинологцәа рлақәеи дареи аус адырулоит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рҟны ааха зауз рыԥшаара. Алақәа иара убасгьы иддырҵон аҭагылазаашьа ҷыдақәа рҟны иҭахаз рыԥсыбаҩ аԥшаашьа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш акинологцәа рҽеизгарақәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рҟны ааха зауз рыԥшааразы ицхыраагӡоуп, убри аҟнытә урҭ аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Аҟәа имҩаԥысит ашкол хәыҷқәа рыбжьара аекологиа иазкыз арҿиаратә конкурс. Уи еиҿнакааит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра. Ҳтәыла араионқәа рҟынтәи аҵаҩцәа рдыррақәа шаадырԥшуаз атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара раԥхьаӡа акәны имҩаԥгаз аекологиа иазкыз аицлабра иалахәын аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рыла ишьақәгылаз агәыԥқәа жәба. Аконкурс аԥҟарақәа инарықәыршәаны, акомандақәа рхаҭарнакцәа азааҭгылеит ирымоу емблемақәа ҵакыс ирымоу, насгьы ргәыԥқәа рыхьӡқәеи урҭ залырхызи. Жәҩангәашәҵара иагәылгеиго, Анцәа итәарҭа ҭыԥ неишьо. Ашьаҟа! Дгьыл жәҩани еимадо, ҳанрыбжьара еибышьҭо. Ашьаҟа! Ԥсабара ҳамҭа неишо, нцәа гәыразра неилашо. Ашьаҟа! Аконкурс аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит еицлабра хықәкыс ишамоу ашкол хәыҷқәа аекологиа апроблемақәа рызхьарԥшра, иара убас ҳтәыла аԥсабара аиҷаҳареи уи пату ақәҵареи рылааӡара. Ари аконкурс мҩаԥган ашколқәа рҟны, ақалақьқәа рҟны, араионқәа рҟны. Иреиӷьу акомандақәа иахьа ара аиԥылара ҳамоуп, аихшьаала ҟаҵо, иалаҳкаауеит иреиӷьу акоманда. Ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа. Аконкурс аҩбатәи аетап аҿы акомандақәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Урҭ Аԥсны иҟоу аԥстәқәа, аҵиаақәа, аҳаԥқәа, ҷыдала ирыхьчо аԥсабаратә ҭыԥқәа, иара убас Амшын Еиқәа ирызкын. Ашкол хәыҷқәа рҽазыршәон ирзыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны аҭакқәа ииашаны рыҟаҵара. Агәамсам иахьабалак икажьлатәӡам, аԥсабара ҳахӡыӡаалароуп, избанзар ҳара ари аҩыза аԥсабара змоу атәылақәа маҷуп даара. Арҵаҩцәагьы иҳарҳәоит есқьынгьы уи аԥсабарада аԥсҭазаара шыҟамло адунеи аҿы. Дара иҳарҭаз азҵаарақәа усҟак ицәгьоу ҳәагьы рылам. Сара зегь реиҳа азҵаарақәа рҟынтә исгәаԥхаз абри урысшәала уҳәозар пещеры Абхазии. Сара схала сабӷархықәтәоуп, уаҟа еиуеиԥшым ашәҭқәа ыҟоуп. Ҳара ҳашкол аҿы есышықәса ҳцаны аҵлақәа, ашәҭқәа еиҭаҳҳауеит. Ари раԥхьатәи иҟалаз конкурсуп, уи ианаҳзеиҭарҳәа ҳарҭгьы ҳалахәхар ҳаӡбеит. Азҵаарақәа иҳамаз даараӡа имариан. Анаҩстәи аетап аҿы аекологиа ала рдыррақәа аадырԥшуан акомандақәа реиҳабацәа, иара убас еизаз идырбан агәыԥқәа иаздырхиаз асоциоекологиатә видеонҵамҭақәа. Аицлабра алахәылацәа иҟарҵоз аҭакқәа рыхә ршьон аӡбаҩцәа. Аконкурс аҿы актәи аҭыԥ ргеит Гәдоуҭа араион акоманда, аҩбатәи Гагра араион, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Тҟәарчал араион акоманда. Урҭ агәыԥқәа ирылахәыз зегьы аԥхьахәқәеи аҳамҭақәеи рыҭан. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Хә-номинациак рыла ишьақәгылаз ахаамыхаақәа реицлабраҿы иалкаахеит иреиӷьыз ачысхаҵаҩцәа. Аицлабра мҩаԥысит Аҟәа ақалақь Ерцахә ақьафурҭаҿы. Уи алҵшәақәа ртәы Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҟәа ақалақь, ақьафурҭа Ерцахә, еиуеиԥшым ачысхқәа, аскрипка абжьы. Ахаамыхаақәа реицлабра зҽалазырхәыз рнапкымҭақәа цәырганы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп аусмҩаԥгатә алагара. Сынтәа ари аицлабра ахь рчысқәа ааргеит изныкымкәа ари аныҳәа зхы алазырхәхьоу реиԥш, знапкымҭақәа раԥхьаӡа акәны ицәырызгазгьы. Алиона Цнариаԥҳа дхәыҷы аахыс ачыс аӡра дазҿлымҳан, сан илҿысҵааит, сара сзы аиааира акәӡам ихадоу, аицлабра аҽалархәра ауп, лҳәоит ачысҟаҵаҩ. Есышықәса исыԥхьон, аха зны аамҭа сымамызт, зны убыс сгәы иаанагон, макьана ишахәҭоу сазыҟаҵаӡам сҽаласырхәырц азыҳәаны. Сынтәа сҽаласырхәырц сыӡбеит, ианысзас мап сзымкит, аиааира сазыԥшӡам. Сара исҭахыз, ицсырбар, исылшо хәыҷы иҟасҵо, схы бзианы иаасырԥшырц, убриоуп еиҳарак ҵакыс иамоу иахьатәи сҽалархәра. Аицлабра шьақәгылан хә-номинациак рыла, уи иалахәын 24-ҩык аусҭгылаҩцәа. Аицлабраҿы иҟаз ачысхқәа зегьы ахәшьара рырҭон ихьыԥшым аӡбаҩцәа. Дара ачыс агьама еиԥш уи шырхиазгьы азҿлымҳара арҭон. Даара крызҵазкуа еицлаброуп, избанзар абра илахәу зегьы имаҷу абизнес знапы алаку роуп, имаҷу абизнес, ибзианы аус аур, уи аекономика ишахәо ҳәарада, убри азыҳәан абри ахәаахәҭратә палата иҟарҵо амаҷ бизнес ахь иахьаԥшны, уи даара краанагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Агьамақәа гәаҳҭап, ихаау ихаамоуп, ҳара уеизгьы-уеизгьы ус ӷәӷәак ҳаԥхьа ишьҭаӡам, ихаау ихаамоу, иԥшӡоу иԥшӡамоу, убриоуп еилаҳкаауа. Сынтәатәи аицлабрахь раԥхьаӡа акәны даарыԥхьеит асас ҷыда, ачысҟаҵаҩ Евгениа Галкина. Лара ԥаса Аҟәа дынхон, ҳазну аамҭазы дынхоит Шәача. Илымоуп лхатәы чысҟаҵарҭа. Акыр шықәса ҵуеит ачысҟаҵара лнапы алакуижьҭеи, афатә иагу иабзоу аилкаараҿы аԥышәа лымоуп. Лара илҳәеит, аицлабра зҽалазырхәыз зегьы ибзианы рыҽшазыҟарҵаз. Аицлабра мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны. Евгениа Галкина имҩаԥылгеит ахаа-мыхаақәа рыҟаҵаразы амастер-класс. Ахәаԥшцәа азҵаарақәа рҭиуан. Аԥшӡареи ахаареи згымыз ачысқәа ргьама збарц иааиз ирыман алшара, еиҳа иалыркааз ачысҟаҵаҩ изы рыбжьы рҭир. Убри алагьы аноминациақәа руак аҿы аиааира згоз дара ракәын дшьақәзыргылоз. Аӡбаҩцәа иалыркааз ачысҟаҵаҩ лыхьӡ алаҳәара еиҳа аинтерес зҵаз акы акәын. Лучший кондитер 2019 года Гергиа Ирена, ресторан «Пушкин». Абасала, иреиӷьу ачысҟаҵаҩ 2019 ҳәа далкаахеит акрыфарҭа «Пушкин» аиҳабы Ирена Гериа. Ачысҟаҵаҩцәа Алиона Цнариаԥҳа, Оксана Папԥҳа, Саида Леиԥҳа, Изкан Хаԥшух аиааира ргеит егьырҭ аноминациақәа рҿы. Алиона Цнариаԥҳа аиааира лгеит ачыс агьамабацәа рыбжьы ҭирала еиҿкааз аноминациаҿгьы. Абасала, лара ҩ-номинациак рҿы дшымгәыӷӡоз аԥхьахә ҭыԥқәа аанылкылеит. Аноминациақәа рҿы аиааира згаз акондитерцәа ирыҭан адипломқәеи аҳамҭақәеи. Имҩаԥгаз аицлабра хықәкыс иаман хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа рнапы злаку аус аҿы ацхыраара рыҭара, раалыҵ аӡыргара. Иахьа, зегьы ишыжәбо еиԥш, аусмҩаԥгатә лахҿых мҩаԥаагоит. Исҭахуп иазгәасҭарц, ҳара аҳәаахәҭратә гәыхратә палата бзиа ишаабо ари аусмҩаԥгатә, иара убасгьы ауаажәлар зегьы даараӡа ибзианы ирыдыркылоит. Аҩны изӡуа ас еиԥш иҟоу ахаа-мыхаақәа, иара убасгьы кыр шықәса ари аус знапы алаку иахьа рхы аладырхәуеит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ҳара ҳусҭкылаҩцәа ирыцхраауеит ӡыргарак аҳасабала. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа абар фышықәсоуп ахаа-мыхаақәа рзы аицлабра мҩаԥнагоижьҭеи. Ари уажәшьҭа традициак иаҩызахеит, есышықәса аицлабра зҽалазырхәырц зҭаху рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа асабшаҽны амш бзиахоит, амҽышаҽны маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 11-16, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.